Assalamualaikum sanak Ajo Min kasadonyo. Baa kaba sanak? Lai sehat-sehat je? Kali ko Ajo Min maajak sanak raum ka Ampalu Tinggi sanak. Perjalanan kito mulai dari Balai Ampalu. Ajo Min ingekkan sanak nan alun subscribe YouTube CCTV.Pariaman, silahkan di-subscribe dulu sanak. Yang alun follow akun TikTok dan Instagram CCTV Pariaman, silahkan di-follow dulu sanak. Mokasih sanak. Selamat menonton sanak. Ajomin kali ko sanak. Nantikan video Ajomin berikutnya.